And these monks, how many years have they been ordained? Today, there are a few monks from Myanmar. They are here, about 10 of them. So for us, the practice are all the same. It's about the lessons, about the morality, the mind, and the wisdom. So for monks, there are so many precepts, there's so many details. So for lay people, as long as you can keep the 5 precepts, that's already very good. The hardest part, it's the lessons of your mind. It's studying how to prepare and develop your mind in order for it to be ready, in order to do the wisdom cultivation. When the mind is ready, so then that will be the lesson. That is the final lesson, which is the lesson for the wisdom, understanding the truth about the body and mind. Why do we need to understand this? Once you understand the truth of the mind and the matter, of the Rupa Nama, that means you will understand the truth of this life and you will let go of any attachments. If you understand the truth about the body, you will no longer hold on to the body. If you let understand the truth about the mind, you will no longer hold on to the mind. When there's no clinging, the mind will have no burden. It will be light and it will be full of happiness. It will be free from any sufferings. So before we get there, the part that's doing the wisdom cultivation that you can no longer have any attachments. So you detach from everything. You have to be prepared. The hardest part, the weaknesses that most people have. It's the precept, the morality is, but it's easy to understand. But the mind practice, the mind training is actually not just about sitting meditation. It's actually doing this samadhi practice. It's existed long before the Buddha came about. But when you do it right, practicing the mind right, then eventually the insight development will begin, the correct kind. But most of the meditation or samadhi practice in this world, it's everywhere. It's actually practiced in many places. Yeah. I use when I was confirmed that I know how to practice, I went to observe many practitioners at different schools and locations. And I found that the biggest weakness it's about learning the mind truly, correctly. So when you talk about this study of the morality, the mind, and the wisdom,
So you have to understand how to cultivate your morality, how to cultivate the stability of your mental observer. Each and every one of you would have different approaches. So for the morality, initially you just need the determination. You want to observe it. You know, for you guys, just making sure the five precepts are observed properly. Once in a while, if you want to observe the eight precepts, it's okay. Some people would just hold 10 precepts. It's hard. It's already hard if you're a layperson because you cannot touch or handle money. For monks, you have 227 precepts, and then there are those other rules that are just beyond the official rules, the disciplines. Whatever precepts that you can hold, it's subject to your living conditions or situation in your life. But if you're a lay person, just make sure you take good care of the five precepts. But with just five precepts, can you start to achieve the three levels of enlightenment? But if you want to, in order to observe to the non-returner level, you need to at least observe the eight precepts. It's more suitable, it's conducive for that level of development. But in order to do this practice, you have to take this morality, this precept seriously. Initially, you have the determination to observe it, that you will not violate them. Once you have the intention to abstain yourself from doing any bad deeds, from the speech and the actions that you do, make sure you do them well. So it begins with the intention to abstain from doing any violations. But when you have observed it one by one of these rules, of these precepts, it's hard. So as soon as you could develop your mindfulness, observing these precepts will become so easy. Most of the time, people do this and violate these precepts just because the defilement has overwhelmed you. So when you have mindfulness, the defilements cannot overtake you. And then once the defilements cannot overwhelm you, when you have the mindfulness, you will not violate any precepts. So the lessons for these is about the foundations of mindfulness. So when you could do the mindfulness practice well, you will have the automatic precepts or automatic morality. So whatever the defilements arises, you become mindful of it. These defilements will cease, and then once it cannot overtake you, you will not violate these precepts. So this is the heart of the morality. So the heart of these three lessons that you need to do, it's all comes down to the practice of the mindfulness foundations. Initially, you need some meditation object for the mind to reside in. So naturally, the mind would mind is like it's like a stray dog. It just goes from one place to another. Whenever it's nightfall, it just falls asleep. Whatever that it gets to eat, it would just eat whatever scrap they get. So initially, in order for your practice to develop these three lessons, you need your mindfulness practice. The meditation object start with the body. The next level is the feelings, and then studying of the mind. So so the highest level, you see, you understand the process is the mindfulness of Dhamma, which is you understand the process of where the sufferings come from, where it came from.
You see why wholesomeness arises and how wholesomeness arises and falls away. So use the meditation object. And most of you guys start with the body. Some people do the breathing meditation, observing the breath. Some people use the movements, the practice of mindfulness. So use this as meditation objects, staying as a viharatam, as a residing home for the mind. So most of the mistakes arise here. So when you say you want to observe the breath, your mind just goes and gets fixated on the breath. You just get the calmness, the tranquility, but you don't get to see the aggregate separated out because the mind and the breath, they merge into one. So then you cannot do the true insight development because they're not separating out. So when I was young, I was doing the the breathing meditation, and then I was breathing in, breathing out, toe, and then I kept observing the breath. And I didn't quite understand it. The mind just gets attached to the breath. Then after a while, as the mind gets more quiet, calmer, and the minds and the as it gets more quiet and the breath gets finer and finer until it stays at the tiny movements at the tip of my nose. And then the brightness arises. I didn't know the principle. So I kept observing this light. I can shrink it, I can expand it. And that part of shrinking and expanding. So it's some sort of mental image. So then you get the first level of samadhi. So when you have the excess concentration level, then you can do it. You can send it out and get to see a lot of things outside. Real or unreal, we don't know. We cannot tell. So if I just stop there at that level of samadhi, I would be a little twisted and weird now. But then I started to take notice that when I do this samadhi practice, whenever there is light and arises, then you can control this. You have some level of concentration. The mind gets out and start to see a lot of things. See heaven, see angels. That means it. I could go to observe hell. And then I was 7 years old already. Only I was always very scared of ghosts. So if I followed these lights, I would start to see things outside. And then I was afraid and I wouldn't let the mind follow these lights. I would not send the mind to follow this light. So whenever there's a light of brightness, I would just see it. I would not let the mind follow the light. So then the mind had the joy, the rapture, and then I started to see that the mind is actually was observing this light. The mind that becomes aware of the light and stay with the light, and I felt that that mind is still having burdens, and then the mind would just let go of this light and come back to the mind. The mind becomes a stable observer, agile, bright, cheerful. Once it becomes a true observer, then that's when I got the correct kind of samadhi. The correct kind of samadhi doesn't mean calm or peace or quiet. Don't translate it into tranquility. Samadhi means the minds become a stable observer. It's not about it's the stability of the mind being an observer. So when you talk about a stable mind, it means
mind has become a true stable observer. That's the stability of the mind. So once I got this true stable observer, but I didn't know how to cultivate wisdom until I met Luangpu Dun. That's when I started to learn about the wisdom cultivation. I only had the mind that I was like a stable observer, had the stability of the mind, but I was stuck there at that level of practice. And then as I practiced, I could see that people in this generation, the younger ones, you guys are a younger generation, you guys have very short attention. You have really restless mind. There's so many stimulations that would just, you know, lure out defilements. People in the past didn't have a lot of things. People in the past had a very simple life, not complicated. Had a simple life, living conditions, ate simple things, but the thing that would just stimulate the defilements is not easy to see, but nowadays it's full of stimulations. The defilements will come out, the mobile phone, the social media. These are the best blocks of the enlightenment, because when you get on social media your mind gets restless. You do a little bit of walking or sitting meditation and you get on the phone, whatever that you've done for how many hours, the mind just get restless again. It destroy all the practice no matter how many hours you've done. So if you're going to do the practice the way that people in my generation did, it will be really hard because you guys really have ADD, very short attention. So in my previous generation, most people would use the Samādhi leading you the practice. So nowadays, we need to use the wisdom leading Samādhi. But in order for having the wisdom, you have to have the correct kind of samadhi, which is the approximate cause for wisdom. So you need to practice until you get the correct kind of samadhi and have a true stable observer. Unless you get a true stable observer of the mind, you will not be able to cultivate your wisdom. In order to achieve it, you don't need to go through the samadhi leading wisdom. So what you need to do is just have the mindfulness, seeing the mind that it's not being a true stable observer. So have your practice meditation object. The easiest one is your body. So then when you do the wisdom cultivation, Luangpu Dun told me to use the mind as my meditation object. I would see the changes in the mind, happy, unhappy, wholesome, unwholesome of the mind, and until I could differentiate that these happiness, unhappiness, this is not the mind. But then the mind would just revert and return to the mind itself. You see the mind arises and ceases through the sense doors. I would observe the mind to observe objects, the consciousness that arises at these sense door, the eyes, the ears, the nose, the tongue, the body, skin. So I started to observe because I was observing the consciousness. You see, the mind becomes aware of whatever that arises through the six sense doors. If you cannot get there yet, so what you need to practice is to get the true stable observer of the mind, and then that's when you could cultivate the wisdom. That's when you can see the aggregates are separate. Otherwise, the aggregates would just stay merged, combined as one. So then you have the misconception that this is us, this is self. So when you do the practice, I would recommend you use your body as your meditation object. For example, use the breath. Don't over focus on the breath. Just become aware of the breath. It's not about
over focusing on the breath, breathing out long to just become aware, breathing in short, you are aware. It's not about over focusing this long out breath and in breath, but almost 100% of you guys are just over focusing on the breath itself. That's a different phenomenon. So when you over focusing, the mind just gets just merged into the breath and you get the calmness. So then you keep staying there and then you get into the formless practice. And then you cannot get to true wisdom cultivation. So become aware that the body breathing in, become aware, body breathing out, become aware. Listen to this carefully. The body breathing out, become aware. Body breathing in, become aware. It's not the breath that you're becoming aware of. That's a very different state that you're becoming aware of. You observe the whole body. You see the body breathing in and you see the body breathing out. Just keep feeling it, feeling the whole body. Once you keep observing this, after a while, the mind will forget the body and then the mind will start to think, will wander off to think. But if you used to practice that the body breathing in, you become aware, you body breathing out, you become aware. Once the mind wanders off, it will wander off, but not for long. And then you realize that, oh my God, I forgot this. And then you come back and then you have the mindfulness that you know that the mind has wandered off, forgetting the body that was breathing. That one moment that you become aware that the mind has lost, has wandered off, just that's one moment of mindfulness. Once the mind is lost again, become aware again. Don't try to stop it from wandering off. No one can stop the mind from wandering off because it's non-self. It's not under your control. As soon as you have the mindfulness, keep practicing. Have your meditation object, breathing in, you become aware, breathing out, you become aware, the mind moves off, you become aware. The mind becomes restless, you become aware. The mind will get lost, not for so long. You become aware that the mind has get lost. And then once you become aware that the mind has got lost, you become aware of it repeatedly. You're going to have the mind that is a stable observer and it arises on its own. You cannot control it. It will become lively, agile, and bright. So keep practicing, becoming aware of your mindful meditation object, breathing in, knowing so, breathing out, knowing so. And then the mind has lost mindfulness. You become aware that the mind has wandered off. So if you practice it repeatedly, you will not be lost for too long. Then you become aware that it's lost. It's okay, it's lost. The mind that is lost is unwholesome. Don't pull back. It's okay. Start counting one again. Become aware of breathing in. Become aware of breathing out. And then once you have the greed, you want to become aware clearly. The mind will start to jump into the breath over focusing there, almost 100% of those who become aware of the breath, you actually over focusing or fixated on the breath. You get the tranquility, you get the calmness, but you actually having the stability of the mind, the observer. Your mind actually has already merged into the breath. So become aware. Once you become aware of this over focus, then the mind is over focusing that's already sent out to the breath who ceases, and then you have the mindfulness again. So once the mind wanders off to think, sometimes the mind wanders off to over focus on the breath. Sometimes you get the mindfulness, see the body breathing. These are three states. So either the mind is lost completely, or the mind is being on control, staying with the breath, or the mind is not over focusing or not lost. It's the middle path and become aware. So these are three states that you get to see. Once the mind wanders off to think, you become aware. You get one moment of a stable observer. The moment the mind is over focusing on the breath, you become aware. You get that moment of stable observer.
That's momentary ถ้าจิตตั้ง observer มั่นได้ that แท้ is จริงแล้ว stable. ขันธ์จะแยกได้เอง Once you have the true stable ไม่ต้องนั่ observer, งแย you กขั see นธ์ the นะถ้านั่งแยก aggregate ขันธ์นั่น separating เหมือน out. คิดอยู่ It's not about you ใน separating การ out. ต่อ It's วิปัส some สนา thoughts of แต่ separating ถ้าจิต them. เราตั้ง This มั่น is เนี่ย เราจะเห็น still แค่ในตัว far ที่หาย from ใจอยู่ the ตัวที่ true นั่งอยู่ ตัว insight ที่เคลื่อนไหวอยู่ development. ไม่ใช่ตัวเรา ร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเรา ความสุขความทุกข์ที่เกิดในร่าง Sarachan กาย is very poor today. เป็นของผ่านมาผ่านไป ไม่ใช่ตัวเรา ความสุขความทุกข์ความเฉยเฉยไม่สุขไม่ทุกข์ในใจ ไม่ใช่ตัวเรา เป็นของที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป กุศลอกุศลทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับจิต ไม่ใช่ตัวเรา เป็นของที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเนี่ยพอเราจิตเราภาวนามากเข้ามากเข้านะจะเห็นตัวรูป คือร่างกายไม่ใช่เรา เวทนาคือความสุขทุกข์ทั้งหลายไม่ใช่เรา สัญญาความจำได้หมายรู้ ความจำเนี่ยไม่ใช่เราบางทีก็จำได้บางทีก็จำไม่ได้ สั่งไม่ได้ สังขารคือความปรุงดีปรุงชั่วอย่างโลภโกรธหลงอะไรไม่ใช่ตัวเราเป็นสิ่งที่จิตไปรู้ไปเห็นเข้าเหลืออันเดียววิญญาณรูปเวทนาสัญญาสังขารไม่ใช่เราเหลืออันเดียวคือจิตแล้วจะดูยังไงให้เห็นว่าจิตไม่ใช่เราทีแรกเราก็จะเห็นจิตเปลี่ยนแปลงผ่านธรรมะที่ร่วมกับจิตที่เกิดร่วมกับจิตเรียกเจตสิกเราจะเห็นว่าจิตสุขเกิดแล้วก็ดับจิตทุกข์เกิดแล้วก็ดับจิตกุศลเกิดแล้วก็ดับจิตโลภจิตโกรธจิตหลงเกิดแล้วดับอันนี้ยังไม่ถึงตัวจิตแท้นะเป็นจิตที่เจือปนอยู่กับเจตสิกกับสิ่งที่ประกอบจิตนี่พอเราฝึกมากเข้าเราแยกได้สุขทุกข์ไม่ใช่จิตความจำได้หมายรู้ไม่ใช่จิตความปรุงดีปรุงชั่วไม่ใช่จิตแยกออกไปร่างกายก็ไม่ใช่จิตแยกขาดออกไปแล้วเหลือตัวจิตแล้วนี่จะเห็นจิตเกิดดับจะทำยังไงจิตตัวนี้นะเป็นจิตที่เป็นผู้รู้นะต้องฝึกจนให้จิตเราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้ You need to practice เราถึงจะ until เจริ your ญปัญ mind ญาในขั้นนี้ได้จริง becomes ๆต้องสติ the ก็ต้อ true งว่องไว observer. สมาธิ You ก็ต้อง need แข็งแรง really agile สมาธิคือ mindfulness. ควา You ม have ตั้ง the มั่น correct ของจิตตัว samadhi. ที่ไม่ได้ It's รั the กษาไว้ stability of the observer without trying to นี่พอจิต maintain เรา it. It ตั้งมั่น comes on its own อ automatic. ย่ารัก When ษา you have จิต a ที่ true ตั้งมั่น stable observer, มันจะไม่ don't มี try อะไร to ต้องรักษา maintain หร it อก either. There's nothing แล้ว that you พอ need มี to สิ่งเร้า maintain. ทางตาเห็นอะไรไหว And ๆทาง whenever ตา there's any จิตที่ stimulation, ตั้ง for มั่นก็จะ example, ดับ through the eyes, เกิดจิตที่ the ไป stable รู้รูป observer of the mind พอจิต disappears, ไปรู้รูปเกิด ceases, เดี๋ยวหนึ่ and ง then the mind become เรา conscious, เคย become ฝึก aware of the สติ image that ชำ comes นา to ญนะจิต contact เห็ through น the อะไรทาง eyes. ตา Once you ส practice ติ it, รู้ when ทัน you ปุ๊ see บ the มันจะดั mind บ that จะ has เกิดจิตที่ตั้งมั่น moved to become จิต conscious at ที่ตั้ง the มั่นอยู่ชั่วค eyes, ราว พอมีสิ่ง once that เร้าทางหู perception มีเสียง arises, and อย่าง there's เสียง another นกร้องเนี่ย stimulation จิตสนใจ through จิต some วิ่งขึ้นไป noises, ฟัง for เสียง example, a จิตที่ bird ตั้งมั่น chirping, ก็ and ดับ then the เกิด mind จิ would ตที่ just ไปฟังเสียง becomes conscious of the แล้ว noises เสียงชั่วคราว that พอมีจิต arises at the ที่ตั้ง ears. มั่นจน And ชำนาญ then when you have a stable จิตที่หลงไป observer ฟัง that เสี you ยง are ก็จะ really ดับ skilled at จิต it, ที่ตั้งมั่น the ก็จะ mind เกิ that ดเนี่ยจะส moves ลับกันไป to เรื่อย become aware of the noises, the ๆ จิตตั้ง stable มั่นอยู่ observer แล้วก็ arises หลงไป again. คิด That's one moment จิ of ต a หลงไป stable คิดก็เป็น observer. ดวง Then ห the นึ่ง mind นะ moves จิต to ที่ตั้ง think. มั่นเป็นด That's วง just หนึ่ง one mind. And then the มี mind ส that ติ is รู้ทัน stable ถ้าจิตหลง as a คิด จิ stable ตหลง observer ก็ is ดับ another mind. จิตตั้งมั่ And นก็ then เกิ the ด mind ขึ้นอี moves ก to think. You ต้อง become aware ฝึ of ก it. จนให้ The จิต ครูบา thinking อาจารย์ท่าน mind กล่าวเรียกว่าจิต ceases, ผู้ and ร then ู้ another stable observer จิ arises ตผู้ again. รู้จริ This ง ๆ ก็ is คือ called it's a จิ knowing ตที่ป mind. ระภัสสร From จิต the ที่เป็น forest ธรรมชา monastery, ติ they เดิม call ข it อง the จิตนั่นแห knowing ละ mind. It's ธ the รรมชาติเดิมข original, อง the จิต true ประภัสสร original ผ่อง nature ใส of the mind. It's vibrant, it's ไม่ได้ clear, เศร้าหมองเพราะกิเลสแทรกเข้ามา and it's tainted ทำ by ไมเราต้องฝึกจ defilements. นกระทั่งเข้ามาถึงตัวจิตจริง ๆ Why do we พอ need เรา to เข้าถึงตัว practice จิต this จ in ริง order ๆ จิ to ตที่ get รู้ to ตื่น เบิกบาน achieve the mind, this นะ stable ผ่องใส observer, this knowing ไม่ mind, ใช่ this เพื่อรักษา bright, ไม่ใช่เพื่อ vibrant เอา สิ่ง mind? นี้ It's not for แต่ us เรา to เอามา achieve สิ่ง this. นี้เป็น
In order to แต่ get เรือ this, ที่ the ใช้เดิน true, ทางข้ามม natural, หาสมุทร vibrant เป็ mind, นเครื่องมือ use it as a จิตผู้ vessel, รู้หรือ as a จิตผู้ทัศสอน transport ก็เป็น to แค่เครื่อง travel มือของการป across ฏิ the บัติ ocean, as like a boat that แล้ you วพัฒนา need ขึ้นมา to เมื่อ take เรา in เพ่ง order เห็น to หน้าภารกิ cross จ the จุดนี้ ocean. ไป Once you see this, พ one อรู้ moment ทัน the ก็เกิด mind จิตผู้ moves, รู้ and then หนี you ไป have ทาง the ตา stable หนี mind. ไปทาง One หู ทาง moment จ the มูก mind ทาง moves ลิ้น to ทาง the กาย eyes, move to the หนีทางใจ ears, คือหนีไปคิด move through เมื่ the อสติ mind รู้ by ทั to นจิต think. ที่ไหล If ๆ ๆ ไป you ตาม have the ช่องทวาร mindfulness ทั้งหลา becomes the ย mind moves through these จิต six ที่ตั้ง sense มั่น ก็ค่ doors, อย ๆ แข็งแรง the ขึ้น ค่อย stable ๆ เคลื่อนไหว observer will get more and more แล้วต่อไป stable, ปัญญามันจะเกิด gets more energy. เรา And จะ then เห็น that's ว่า when จิต the ทุกช wisdom นิด could arise. Then จะ you เป็น see กุ that ศล all และอ these กุศ types ล of mind that arises wherever they จะสุข arise, หรือจะ however ทุก they ข์ arises, จะดีหรือจะ these ชั่ว good or bad, happy, จิตทุกชนิด unhappy, เกิดแล้วดับทั้ง wholesome, สิ้น unwholesome, all these mind arises and it คือ ceases. ตอนนี้เราจะรู้อะไร จิตก็ไม่ใช่ตัวเรา And that's then when you have the เราสั่งจิต wisdom ให้ that เป็น the ผู้รู้ mind ก็ไม่ได้ itself is not us, it's เราพัฒนา non-self. จากจิต You เป็นผู้ cannot รู้แล้ว command the mind to be a สามารถ knower. You ห้ามหล cannot งก็ไม่ command ได้ the mind to be เราจะ lost. ไม่เข้าไปแทรกแซงขันธ์ You ห้า will not interfere เรา with จะรู้ these ขันธ์ five ห้าอย่างที่ aggregates. ขันธ์ห้า You เป็น will just become aware of these ขันธ์ five ห้านั้นอ aggregates ยู่ใน as กองทุ they กข์ truly are. The หน้า five ที่ก่อทุกข์ aggregates is คือ just the รู้ ไม่ pile ใช่ of ละ sufferings, and our ไม่ใช่ duty เข้าไป towards the แก้ไข sufferings ให้ รู้ is to know them, is not to รู้ fix กาย them. รู้ It's ใจ about แค่รู้ becoming เวทนา aware คือความ of สุขทุกข์ these อย่างที่รู้ sufferings ใจ as ถนั they ดเป็น truly are. รู้สัญญา คือความจำได้หมายรู้อย่างที่มัน When เป็น you รู้ become สังขาร คือ aware ความปรุงดีปรุง of ชั่ว อย่างที่มัน these เป็น รู้ perceptions วิ and ญญาณ คือ memories รู้ as จิ they ต truly are, ที่เกิดดั you บผ่านความทุ understand กข์โศก the ฤทธิ์ กายใจ อย่า mental งที่มันเป็น formations as they truly ไม่ are, เข้าไปแทร or ก the แซง consciousness that they truly are. เมื่อ There's เรา no จะพบว่า interference, no need จ for ริง ๆ แล้ว interference. ตัวเราไม่มี Eventually, then that's when you จิตเนี่ย understand ที่เรา there's นึกว่า no คือตัวเรา self. ตัวเรา The มัน mind ก็ that you เป็นขณะ thought ที่ that เกิ is ดดับ เป็น us ของไม่เที่ is ยง self. It's เป็น something ของ that ที่บังคับ arises ไม่ได้ and ควบคุม ceases ไม่ as ได้ ไม่ well. ใช่ตัวเรา It's ไม่ใช่ของ also เรา subject to the three characteristics. ถ้า It's เรา เดิน non-self, ไป it's อย่างนี้ ไม่ พัฒ impermanence, นาไป and เรื่ it's อย always ๆ ตั้ง under แต่ ศีล compulsion ส to มาธิ change. ปัญญา So then that's เจริญปัญ the ญาให้มาก trainings คือตามรั for ต the รู้ morality, ตามเห็น for ความ the เกิดดับ mind, เปลี่ยนแปลง and for the wisdom. ของขันธ์ As long 5 as you โดย keep เฉพาะจิต cultivating your wisdom, you see the การ changes, รู้ you ควา see ม the เห็น rises and ความเปลี่ยนแปล ceases ง of the minds. จ You นกระ see ทั่งวั all นหนึ่งมัน these, รู้ you ถูก see เข้า the ใจถูก changes until you have the บางครั้ง true, จิตก็ไม่ correct ใช่ตัวเรา ไม่ understanding. ใช่ของเรา Even the mind is ขัน not ธ์ 5 ที่ us. เกิดมาเพราะจิตไปรู้ไป These เห็น five ก็ไม่ใช่ aggregates ตัว that เรา ตัว arise เรา that the mind become โล aware ก is ทั้งโล not ก us, is non-self. ก็เป็ The นสิ่ง whole ถูกรู้ world ถูกเห็น ไม่ใช่ตัว is เรา ขอ something ง being เรา observed. ไม It's ่มี not ตัวเรา us, ใน it's ขันธ์ 5 non-self. ไม่มี There ตัว is เรา no นอก us เหนือจาก in ขันธ์ 5 there ไม่ in มี the ตัว five เราที่ไหน aggregates. เลย Inside the five aggregates, ตรงเนี้ย outside the five เราจะ aggregates, ได้ there's เป็น no พระโส self ดาบัน anywhere. That's when you achieve ก็ค่อย the ๆ ฝึกหัด initial ไป state of นะ เป็น enlightenment, ลำดับไป the stream entry ก็เจริญสตินั่นแหละ level. So you keep มีสติรู้ practicing, กาย มีส practicing the ติรู้ใจ mindfulness, ตามควา becoming มเป็นจริง aware คื of อไตร the ลักษณ์ body and the mind as they มี truly สติ are, รู้กาย that they รู้ใจ subject ตา to ม the ความ three เป็นจริง characteristics. แล้วจะรู้กาย Become รู้ใจ ตามความ aware เป็นจริงได้ of these แล้ body วก็ and รู้ mind, ว่า how จิต you ที่ตั้ง observe มั่ them น as ตั้ they งเป็นกลา truly ง are. You นะ need จิต the ตั้งมั่น mind สัม as ป a ัน ธะ stable observer ถ้าไม่ that มี is จิตที่ตั้ง neutral, มั่น จะรู้กายรู้ใจ equanimous. ตามความเป็นจริง Unless ไม่ you ได have ้ this true stable เพราะจิตมันมี observer อคติ state of the มี mind, bias because otherwise the mind will be biased. ยากไหม ไม่ยากหรอก ถ้าทำไปตา Is ม it ลำดับ hard? นะ It's not ขั้น hard. แรกคือ ศี If ล you 5 follow these trainings in ตั้งใจไว้ใน sequence, ตนว่า hold เรา your จะรัก five ษา ศีล precepts, 5 be resolute that you're ถ้า going เรา to มีศีล observe เป็น the ฐานที่ five ดีแล้ว precepts. Once you have the การ good ที่เราฝึกจิต morality ฝึก as ใจ a ตัวเองไม่ใช่ basis เรื่องยาก in order to train the mind, it's ถ้า not คนทุศี hard. ลนะ ใจมันเลวร้าย So ฟุ้ when ง you ซ่าน don't ต have ล the อด five precepts, when you lack morality, ค the วามจริ mind ง will นำอะ be ไรไม่ได้เลย restless. It would not have the calmness. You cannot นะ achieve มีสติ anything นะ good. คอยใส่ใจ So ที่ be จิตเรา mindful. Try to observe the เมื่อจิต mind. มีกุศลเกิด ก็รู้ว่าอกุศล Whenever เกิด
wherever the mind is ทำไป wholesome เรื่อย or ๆทำกาย unwholesomeness ทำสัก arises, อย่าง just หนึ่ง follow, keep observing it. แล้วก็คอย Pick รู้เท่า one ทันจิตตัว meditation เอง object, นี่คือบท become เรียนที่ aware ช่วย of จิต your ให้สุข mind. หา That's the second training, the lesson ไม่ใช่ of ทำ ส training มา of ธิ the อย่างเดียว mind. แล้วให้จิตสงบนะ นั่นไม่ใช่จิต It's สุ not ข หา about doing some จิตจะสุ samadhi ขหา ก็คือ practice ทำกร and รม then ฐา get น the ทำอะไรก็ calmness. ได้ That's สักอย่าง ห not นึ่ง the training แล้ of ว the รู้ทัน mind. จิตตน The เองไว้ training of the mind is about อย่า picking รู้ the เท่าทัน meditation การ object ว่าหายใจ and try to observe หายใจ the พอจิต mind's หนีไปก็รู้ จิ movements. ตไปเพ่งลมหาย So ใจก็ I รู้ follow my breath when the หรื mind อบางคน moves. ใช้
to อิริยาบถ think สี่ I become นั่ง aware. อยู่ Some ก็รู้ people ตัว just อยู่ use ยืน the อยู่ ก็รู้ just ตัว the อยู่ posture, เดิน sitting, อยู่ นั่ง อยู่ ก็ standing, รู้ ตัว ไป เรื่อย walking, lying down. You become ๆ แล้ว aware. ต่อมา Just จิต become หลง aware of ลืม these ร่างกาย รู้ คิด เรื่อง postures. อื่น If the mind รู้ moves ทัน to think, you become aware. จิต ไป เพ่ง You ร่าง become กาย ที่ mindful กำลั of ง เดิ it. น หรือ เพ่ง When the mind is over ให้รู้ทัน focusing, ว่า when จิต ถลำ ลง the ไป mind ที่ is ขา over focusing on the แล้ว จิต ก็ จะ walking ตั้ง มั่น ถูก gestures, ต้อง just become aware. ไม่ เผลอ And แล้ว then ก็ ไม่ the เพ่ง mind become a stable observer, not ถ้า ใช้ จิต lost เป็น วิ or หาร not ธรรม over ก็ ยากกว่า focusing. นะ So when you use the mind as a จิต มัน เปลี่ยน แปล meditation ง รวด object, เร็ว it's a little harder เรา as ดู the ตัว mind เอง changes so กิ fast. เลส ตัว ไหน If you เกิด keep บ่อย observing the mind, you เรา see ใช้ ตัว whatever นั้น เป็น วิหาร defilements ธรรม arises often. Use that เพื่อ as a หลวงพ่อ นะ meditation หลวงปู่ object. ดูลให้ ดู For จิต example, I หลวงพ่อ พบ when ว่า Luangpu ตัว Dun เอง เป็น told คน me ขี้โมโห to observe the mind, I'm หล the วงพ่อ ใช้ angry จิต มี โท temperament. สะ รู้ ว่า มี โทสะ Naturally, I have the angry nature. จิต ไม่ I มี โท just สะ use this trick รู้ ว่า that ไม่ whenever มี the โทสะ mind has ไม่ the ใช่ โกร anger ธ or aversion, I become มี ได้ aware. เอา ตัว เดีย And ว when นี่ แห it ละ doesn't have any โก aversion, รธ แล้ว ก็ I รู้ ไม่ become โกรธ aware. ก็รู้ Just โกรธ use ก็ this รู้ ไม่ one. โกรธ ก็ One รู้ ปล่อย moment I ช่าง get ว่าง มัน angry, I become aware. ก When ระท not บ อารมณ์ angry, ที I ไร หงุด become หงิด ทุ aware. ก ที เลย The whole ทำ day ให้ เรา I ขี้ get โมโห angry. Whatever object comes to เนี่ย พ in อ เรา ดู contact, ไป I เรื่อย get ๆ a นะ little โกรธ ก็รู้ irritated ไม่ โกร so ธ ก็รู้ fast โกรธ because ก็รู้ I'm ไม่ the โกรธ ก็รู้ ให้ ใช้ angry โท nature. สะ I จิ get ต ที่ the มี โทสะ anger เป็น วิ aversion หาร ธรรม temperament. อา So I use the angry mind ถ้า คน ไหน as ขี้ โลภ ก็ the จะ ใช้ จิต โลภ meditation เป็น วิหา object. ร ธร So รม if you're greedy เป mind, รียบ เทียบ ให้ ตัว อย่าง greedy ได้ nature, just use พอ the รู้ ทัน greed ก็ เลิก อยาก อ้าว เดี๋ยว อยาก อี greedy ก แล้ว greedy รู้ อีก ก็ nature เลิ of ก the เดี๋ยว ก็ mind อยาก เดี๋ยว ก็ as เลิ your ก meditation object. You อะ have ไร this อะ แก้ไข desire อย่าง one อยู่ ที่ moment, แข็ the งแกร่ greed ง one ไม่ใช่ moment, ไป you ก want ทุกอ something ย่าง เล one ย ก็ moment ไม่ and อยา it ก disappears. ไม่ไหว Then เปรียบ เทียบ another moment you don't ให้ feel อยาก greedy. บ้าง Oh ดู อ no, ยาก บ้าง then you don't want พ to วก get ขี้ โล into ภ ก็ debt ดู to อยา get ก บ้าง this. You become aware of it. So when you're the greedy type, just นั่นแหละ observe this greed. ถ้าจะใช้จิตตานุปัสสนานะ So when you ดู want to ตัวเอง observe the mind กิเลส ตัว as ไหน a เกิด บ่อย mindfulness เอา ตัว นั้ basis, นน่ะ เป็น วิหาร whatever ธรร the ม defilements that arise, often use หลวง that พ่อ as เค your ย ใช้ โท meditation สะ object. โทสะ เป็น วิ So หาร I ธรรม use the anger, the แล้ว พอ เรา ดู ได้ aversion ตัวหนึ่ง as my ต่อไป ราคะ เกิด เรา ก็ meditation รู้ทัน object, as a ต่อ ไป viharatam, ละเอียด ขึ้น as a โมหะ residing เกิด เรา ก็ place. รู้ And then ต่อไป อะไร เกิด eventually, ขึ้น as กับ it จิตใจ gets รู้ หม finer ด and เลย finer, delusion แล้ happens. ว You ค่อย become มา รวด aware เร็ว it กว่า happened. แล้ว ต่อไป มัน Eventually, ค่อย ๆ whatever ขยาย arises ด้วย in อ the ย่าง อื่น mind, you ได้ become aware. So start with just one type of defilements. It would expand into all kinds of conditions that มี arises in your ผู้หญิง mind. อยู่ คนหนึ่ง นะ There is one ชื่อ lady. ซูสี ไทเฮา ใคร เคย ได้ยินไหม Her name ยก มื is อ สิ คน Susie ไหน เคย ได้ยิน Taihao. It's the เนี่ย ผู้หญิง ก็ Empress. แปลก แล้ว ก็ดัง She's so ใคร รู้บ้าง ว่า famous. นางงามไทย ตอนเนี้ย ที่จะไปประก You วด นาง know งามจักรวาล อะไร ที่ผ่านมาเนี้ย ชื่ออะไร ใคร รู้บ้าง who โอ้โฮ know สู้ ซูสี ไทเฮา ไม่ the ได้ Miss นะ ซู Universe สี ไทเฮา ดัง กว่า เยอะเลย contestant at the ซู moment สี from ไทเฮา Thailand. เน Do ี่ย you know her เขา name? เคย บอก It's กั the บ ลูกน้อง Empress เขา Dowager ว่า เขา Susie. ไม่เคยอาฆาตพยาบาท She ใคร เลย used to say ลูกน้ she อง เขา said โอ้ that she's never ท่าน feel ใจดี vengeful towards ศรี anyone. สะเกษ อ๋อ แกไม่อา Everyone ฆาต เพราะแกโกรธ ใคร was ไอ้คนนั้นตายเลย นะ she never felt เนี่ย แกบอก ใคร vengeful and เกลียด need ฉัน any นะ vengeance towards ความ anyone อาฆา because ตพยาบาท whoever เป็ that น วิ she's หาร ธรรม นะ angry, ใช้ไม่ได้ she would just kill that person แก and ไม่อาฆาต eradicate เจ that อใคร person ฆ่า ทิ้ง เลย ไม่ถูกใจ นะ because she killed แล้ everyone ว พวก who เราเนี่ย ใช้ displeased กิเล her. ส ที่เรามี So จริ she ง ๆ cannot say ไอ้ that she ซูสี used เนี่ the ย แกไม่มี aversion อา as ฆาต her มาก่อน meditation ใคร object. ที่ She ถูก doesn't ใจ have ลูก เรา any ฆ่า ทิ้ง หมด เลย because whoever อัน that นี้ ของเรา ดี displeased her, they got killed. เนี่ย เรา But for ใกล้ us, แต่ง we งาน don't แล้ว get to do ใคร that. มี สามี บ้าง For example, who's already ยก มือ married, สิ who ผู้ has ชา a ย ก็ มี นะ husband? เดี๋ยวเนี้ย Some ผู้ชาย ก็ some มี สา men มี have a husband as well. บาง It's คน ก็จะ ไป okay. แย่ง สามี You คน know, อื่น อีกนะ some เนี่ people ย would ร้า just ย try จริง to เลย ศีล snatch ธรรม ไม่ away มี other people's husband. You เรา don't คือ have เรา the five เป็ precepts. น นัก ปฏิบัติ You น are ะ so bad. แต่ You're ศีล not a 5 ไม่มี นะ practitioner, เลวไหล ที่ but สุ you ด เล don't ย even have the five precepts. That's just so bad, แค่เรา so silly. ดู
So กิ observe เลสตัวไหนเกิด yourself. บ่อยเราใช้ตัวนั้นเป็นวิ Whatever หารธรรม defilements arise, use เรา that. ก็เห็นเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ย If วก็ it หายเดี๋ยว arises ก็โกรธ often, เดี๋ยวก็หาย I ไป get angry, I'm not เราก็ angry. ได้ I get เห็น angry, สั I'm ง not ขารทั้งห angry. ลายไม่เที่ยงเป็น After ทุก a ข์เป็นอ while, นัต you ตา see ก็ all ไม่ the เป็นโทษ mental formations เราก็ are จะเห็นโลภเห็ impermanent, นหลง subject ข to ยับขึ้นไป changes, เรื่อย and non-self. ๆแล้วเราต้องมีวิหารธรรมสักอย่างหนึ่ง So have your การแนะน meditation ำของนี่คื object. อกาย ใช้จิตเป็น The วิหารธรรม easiest ยาก one, นะเพราะจิตมัน usually หนี most ไป of the time, use นั่ the นจิตมันหนี body. ไปแล้ว The mind ใช้ as ร่าง the กายเป็นวิหา meditation รธรรม object ร่าง is กายไม่ hard เคยหนี because ไป the ไหน mind เลย moves so fast. มี The แต่เรา body หนี never จากร่าง goes กาย away, ของตัว never เองลื disappear. มร่างกายตัว It's เอง only us forgetting the body. The เพราะ body is ร่าง always กายมันกระ there. ดุกกระดิกเนี่ย
So as the body moves, it happens the ที่ whole เดินนั่ง day, ถอย all มันนานไป day. หน่อย Standing, พอนั่งอยู่เนี่ walking, ยหลงไป sitting ให้มัน down, lying สั้น down, it's a little too long. When ๆ you're เกี่ยวกับ sitting เคลื่อน here, ไหว the ก็ mind's รู้สึก เคลื่ lost อนไหว for ก็รู้สึก ให้ง่ายกว่า 50,000 times already. But any เรา movement นั่ to งอยู่ become นี่เราเคลื่ aware, อนไหว that's ไหม easier. As you sit, do นี่ you เรา have เคลื่อนไหวไหม movements? Yes, you have หายใจเข้า movements, หาย as ใจ you ออก nod. ไหม เคลื่อนไหว Breathing in, breathing out, the body เรา moves, จะรู้สึก right? ร่างกายเราเคลื่อนไหวอยู่เรื่อย ๆ นะ Can you see that the body moves ต่อ all ไป the คอยรู้สึ time? กนะ คอยรู้สึกอยู่ที่ So ร่างกาย as you ที่เคลื่อน feel ไหว the body รู้สึกไป movements, ร่างกายเคลื่ just อนไหว keep ก็รู้ feeling ร่าง it. กายอยู่นี่ ก็รู้ As รู้ the ไป body เรื่อย moves, just become aware. ๆ ถ้าจิตหนีไปรู้ทัน จิตไปเพ่งร่างกาย So รู้ทั as น the mind moves, become ทำ aware. บ่อย ๆ แล้วจิตจะตั้งมั่น Just keep doing this, and เมื่ then อ you're จิต gonna ตั้งมั่ get น the แยก a ขันธ์ จะ stable แยกได้ observer. จะเห็นเลย And รู then ป the เวทนา สัญญา aggregate to สังขาร วิญ separate ญาณ out อยู่ this, คนละอัน all กัน these five aggregates are all แล้วการเจ separate ริญปัญ things, ญาก็จะ different เกิด things. ขึ้น And then the wisdom สติระ cultivation will ระลึก begin. รู้รูป ด้วย The จิตที่ mind ตั้ง becomes มั่น aware of the ก็จะเห็น image รูป of ไม่ the ใช่ตัว body. เรา ของเรา You see the body is not เมื่อจิต us. ตั้งมั่นอยู่ สติระลึกรู้เว You ทนา ก็เห็น see เวทนาไม่ใช่ตัว the เรา ของเรา body, the จิต mind ตั้ง becomes มั่นอยู่ aware สติระลึ of กรู้ the สัญญา ควา feelings. มจำได้ You ห see มาย that รู้ the ก็จะเห็น feelings are not สัญญา ไม่ us. ใช่เรา You จิตตั้งมั่ see นอยู่ ส the ติระ mental, ลึกรู้ สังขาร ค the วามปรุงแต่งดีชั่ว ก็ perceptions, จะ the เห็นสัง memory. ขาร ไม่ It's ใช่ not เรา us. จิต Once ตั้ง the มั่นอยู่ mindfulness ก็จะเห็น becomes จิ aware ต of เกิ the ด ดับ mental อาย formation, ต you นะ see ทั้ that ง it's 6 not us. ก็จะ They're เห็นว่า subject จ to ิต three ก็ไม่ใช่ตัวเรา ข characteristics. องเรา The mind is not us. ตัว It's เรา not ไม่มี self. อา You ตัว becomes เรา ไม่ aware of มี the consciousness through the sixth sense door. It's not วันก่อน us. หลวงพ่อไป There ได้ is ยิ no นใคร us. เนาะ จำไม่ได้แล้ว เขาพูด The other day, I บอก heard ว่า ใน someone ปฏิจ saying จสมุปบาท คำว่า ชาติ เนี่ย คือตัวกูของกู in the dependent ชาติ คือ originations, ตัวกูของกู the birth ไม่ is ได้พูดแบบ us ไม่ค่อยตรงนะ itself. ช It's าติ คือ actually คือ not ส very ภาวะ accurate. ที่จิต The จั birth บรูปรว itself, มอาย it's ตนะ that ตา หู moment จมูก that ลิ้น the กาย ใจ mind เข้ามา start to grasp the sixth จิ sense ตก็ไป doors, หยิบฉวย one of the sixth sense ตา door. หู จมูก The ลิ้น กาย ใจ mind ขึ้นมา goes into the sixth แล้ว sense ถึงเรีย door, กว่า ชาติ and that's what we ถ้า call ชาติ คือ birth. ตัวกูของกูอะ พระ If โส it's ดาบัน us, เห็นแล้วเนี่ย ตัวกู it's ของ not กูไม่ really มี accurate. งั้น พระโสดาบัน สิ้นชาติ ก็จบ ไม่ต้องเกิดอีกแล้ว ไม่ใช่ So the stream enterer ในบางทีสำนวนพูดนะ เหมือนฟังแล้วเพ has ราะนะ ฟัง ended แล้วดูดี birth. ดูเท่ It's นะ not that, แต่มันไม่ได้ตรงสภาวะจริง but it's ๆ งั้ not นเรา หั really ดภาวนา accurate. ไป ไม่ต้องไปเรียนอะไรเยอะ So หรอก as you เดี๋ยวยิ่งเพี้ practice, ยน ยิ่ there's งเรี no ยน ยิ่ง need เพี้ย to น learn ดู many แต่ของ things จริง from too many ดู schools, ไป too เรื่ many อย from the many ๆ อะไร places. เรียกว่า Just ชา observe ติ the truth กา from ร the ได้ กรา body ซึ่ง and the อายต mind. นะ What ตา is หู จมูก ลิ้น birth? กาย ใจ คือ ชาติ It's just about the grasp of สิ้ the น sixth ชาติ sense เป็นยัง door. ไง สิ้นช What าติ does ก็ it คือ mean by จิตไม่ ending หยิ of บ the ฉวย ตา birth? หู จมูก ลิ้น กาย ใจ Because ขึ้นไป the อีก อันนั้นคือ mind ส no ภาวะ ของ พ longer ระอรหันต์นะ go and get ชา attached to ชาติ any ไม่ of ใช่ these ตัวกู sense ของกู doors. That only the state of ตัว an กู ของกู arahant. ไม่มีสภา It's วะ not about self. มันเป็นแค่ The self สัญญาที่ผิด is not a มัน state. เป็น It's การ just หมาย an รู้ที่ผิด เป็น incorrect การคิดผิด เป็นการเชื่อ perception. ผิด It's just a เป็นสัญญาวิป misconception. ลาส เป็นทิฏ It's a จิต wrong ตวิป belief. ลาส เป็นทิฏฐิวิปลาส It's ไม่ an มีอยู่จริง belief that is ในความเป็นจริง incorrect. แล้ว It's ตั an วเราไม่มี ignorance. ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว There is no self from the ไอ้ beginning. ตัวชาติ ไม่ใช่เรื่องตัวเรานะ ชา So ติ มันส birth ภาวะ is มั not น about self. มี Chat อา is กา a รที่จิต state. เข้า It's ไป a หยิบฉวย phenomenon. ตาหู จมูก ลิ้น It's กา a ย ใจ ขึ้น state ไป that the mind go and grasp one of the six sense doors. ทุกวันนี้มีเผยแพร่ธรรมะกันแปล So ก ๆ เยอะนะ ฟังแล้ว nowadays, ดู there's ดี so many different แต่ schools มันสู้กิเลส teaching ไม่ได้ many เพราะมัน things. ไม่ใช่ของ Once you แท้ listen to it, it cannot ๆ เป็ really นมโน truly fight the defilements because it's not บางคน true. ไม่ได้ป It's ฏิ all บัตินะ imaginations. อา It's ศัย their ปฏิบัติ thoughts. ก็มีนะ A lot of people don't แล้ even วก็ practice, and they started to ไม่ teach ได้เรียนป practice. ริยัติ ไม่สอนปริยัติก็มี They never ไม่เกี่ยวกัน study เล the ย scripture, the theory, and started to teach a ก็ scripture or มี the แต่จะปลอด theory. ภัย That's even bad. How ถื do อ you ศีล 5 ไว้ how to be แล้วก็มี safe สติ from ไว้ this? ร่างกายเคลื่อนไหว Observe the รู้สึ five ก จิตใจ precepts เคลื่อนไหวรู้สึก and ฝึก be ฝนไปอย่างนี้แหละ mindful of the body and ไม่ต้องเรี mind. ยนอะไร Just เย keep อะนะ practicing like this. ดู Don't แต่ของ study จริ too งอะ much. ทุกวัน Observe นี้ the ก็อย่าง real นั้นนะ thing กายนี้ in ใจ your นี้ body ไม่ and รู้
mind. นามนี้ And ขัน at ธ์ห้า some นี้ point, you see ไม่ that ใช่ this ตัวเรา body ของ and เรา mind, ตัว the เรา ของ mind เรา and the ไม่มี matter is just non-self. There เรา is ไม่ no ได้ ป self ฏิบัติ เพื่อ anywhere. ละ ตัวเรา You ของ เรา นั้น don't practice in order to get เรา rid ป of ฏิ the บัติ จ self. นกระทั่ง ละ ความเห็นผิด ว่า It's มี ตัว เรา ของ เรา in order to เพ get ราะ ตัว rid เรา ของ เรา of ไม่ the มี แต่แรก แล้ว misconception, the ใน misunderstanding ความรู้ about ผิ the ด ของ เรา self, เอง because self doesn't ไม่ใช่ exist ไม่ใช่ from the beginning.
So birth is not about self. Chat is a phenomenon, it's state that happens. That's it for today for the teaching. There are many monks. So I'm teaching a little complex one because there are so many monk students. Student number one, เบอร์ 1ปฏิบัติโดยเดินจงกรมนั่งสมาธิตอนกลับตัวตอนเดินจงกรม my practice is walking meditation. When I turn, the mind can change during when I turn. I see like a spherical mass arises, see the desire, and then this mass of sufferings. The mind doesn't like it, so try to fabricate other conditions because I feel that I don't have sufficient samadhi. When you see the mind and the matter, they're different. When you see the body, you see the immediate body at this moment. But the other one is just the continuum present. You see the mind, there's something that arises together. So whatever that you could see, you could follow to see whatever that arises in the mind, you follow to see the mind immediately the moment after. Can you see that the mindfulness is a little weak? The delusion has interfered with it. Come back, stay here, and then you could do samadhi from this point, this moment when you feel mindfulness. No, don't try to bring it to be sluggish. Delusions is arising, is overtaking it. So try to observe the movements. If you're interfering with this, then delusions will just overtake you. Use the movements of the body. Don't let it get stuck in the sluggishness. Number two, เบอร์ 2เดินจงกรม3 ชั่วโมง I used the walking นั่งสมาธิ meditation for 3 5 นาที hours and I would do the sitting meditation for 5 minutes. What I do, it just becomes good and then gets worse again. I used to have Bhutto as a meditation object. Now I come back to the body because the mind doesn't have energy. My health, it hasn't been good lately. Whatever that I do is okay. That's fine. Whatever you do is good. But this at this point it's not correct. You try to fabricate something. You're trying to make it still. Don't do that. Be be aware of the fabrications of the mind. Don't fabricate it yourself. A practitioner, almost 100%, try to fabricate your mind. Be mindful, be aware of the mind as they truly are. Don't try to fabricate it. You're doing it again. Can you see? The mind is not like your natural self when you're not practicing. Can you see the difference? When you have the intention to practice, that the mind different from the natural state, the mind changes. Just be mindful when your mind is in the natural state. When you have the intention to practice, you make it still, you make it quiet, and you don't have anything to see. Try not to lock it in and let the mind do the work, be natural and just follow to observe it. Number 3, เบอร์ 3เคลื่อนไหวรู้สึกตัวและทำอานาปา when I น do สติ
I observe the movements and ช่ว follow ง the นี้ breath. ความ I เครียด am สะ the สม angry ยิ่ง nature. ทำงาน I ยิ่ง have a lot เริ่ of ม stress งาน accumulated ทางโลกไม่ lately. มี The จบ more สิ้น work I do, the more เลย work ภาวนา I พุทโธ get more. เรื่ The องการ worldly จิต วิ work มุ is สา ก็ endless. ติดมาเป็นนิ So สั I ย used จึ to งได้ do ทำ the ในรู Bhutto ปแบบ ค chanting วาม บ and ริสุ the ทธิ์ ตัว จะ มา home รวม base ที่ is นี่ at the การตั้ง is ส at the ติ left แบบ นี้ chest. มี ประโ And ยชน์ อย่า then ง ไร the ค mind ะ? stays at the left ก็ chest. ไม่ Is ผ that ิดอะไร okay หรอก for นะ you to do this? ถนัด It's อันไหน it's เอา not อันนั้น incorrect. แต่ถ้า Whatever จ that ิตเรา you ไหลลงไปอยู่ feel ที่ตรงนี้ natural เรา with, รู้ just ทัน do this. If the mind จิตเรา moves หนี to จาก stay ที่ตรง here นี้ เรา at รู้ this ทัน point, that you become แล้ว aware, จิตจะ and อ the ยู่ตรงไหน mind ก็ moves ได้ away ไม่ from ไม่ this, you สำคัญ become aware. The mind could just stay anywhere. It หล doesn't วงพ่อเค matter. ยถามหลวงปู่ดูลย์บอก I หลวงปู่ used to คะ ask จิต Luangpu มันอยู่ Dun, ที่ไหน? "Where is the mind หลวงปู่ located?" บอก จิตไม่มีที่ตั้ง Luangpu เกิด said, ตรง "There ไหน is ก็ no ดับตรงนั้น location of the mind. It ใคร arises จะ at ตั้ that งไว้ที่ point ไหน and ก็ it ได้ falls away at that แล้ว point. ก็พอ You มัน can หนี put ไป it เรารู้ anywhere. มัน But ทำ as ออก soon ไป as the เพ่ง mind เรารู้ escape from that location that you put there, become aware. But if you over เบอร์ focusing at 4 that location, you become aware." เบอร์ Number 4 นะ 4, อ่านการบ้านใหญ่เลย number 4, you're trying to rush through your ข้อ homework. 4 ในรูปแบบ Number ปฏิ 4, บัติ โดย in สว my ด ม formal นต์ practice, เดินจงกร I ม do the 2 ชั่วโม chanting ง and walking ใช้การ meditation for ขยับ 2 กาย hours. เป็นวิหารธรรม I วัน use ห the นึ่ง body ตั้งใจเดินให้ movements ครบ 3 as ชั่ว my โมง home ในรอบ base. เดียว I try to ข do ณะ the นั้น มีสติอ do ยู่กับ ร่าง 3-hour กาย ที่ walking ขยับ in ไป one มา go. The และ mind รู้ ลม หาย becomes ใจ aware of the มี body จิต that เป็น is ผู้ ดู moving and becomes เห็น aware of การ the ปรุงแต่ breath. งต่าง ๆ ที่ And เกิด I ขึ้น the เท่า mind กับ becomes ลม an ไปเอง observer. โดย I แย see ก the กัน ได้ fabrication arises แต่ and ใน falls ชีวิต away. ปัจ I จุบั could น see them. ขณะนี้ยังโดนความโกร But ธ ค in รอบงำ daily ได้อยู่ life, ขอ the หลวงพ่อ สั่ง anger สอน could ค่ะ overwhelm me. ก็ Could ไป you ก่อ please น provide guidance? วันหนึ่ง Just เห็น keep นะ โกรธ แล้ว just ทุกข์ continue to ก็เลิกโกรธ suffer. เองเลย When you see you're angry, you see that you suffer. You will stop getting angry อย่าไป eventually. ทำจิตให้นิ่ง Don't try to make the mind เบอร์ still. 4 แต่งจิตให้นิ่งนะ Number อย่างเนี้ย 4, you fabricating the อย่า stillness, ไป the บังคับมัน ปล่อ tranquility, ย the มัน calmness. You controlling โกร it. ธแล้ว Let รู้ it ว่า โกร go. ธ หลงแล้ว รู้ว่า หลง You become aware that you're angry. Just know คลาย อ so. อก อย่าไป Let อั the ดมัน mind ให้แน่ loosen น up. Don't compress it in. ไม่ต้องจงใจคลาย Don't be too intentional. Don't try to force รู้ it สึก to ธรรม loosen ดา up ธรรมดา either. Become ยิ้ม aware หวานสิ naturally. Become mindful naturally. Give me a big smile. หน้าเรายิ้มแล้ว ใจเรายิ้มไหม Your ดูออก face เปล่า is ใจ smiling. ไม่ยอ Is ม the ยิ้ม mind เห็นไหม smiling? Can you tell? เนี่ย The ดูอย่างเงี้ย mind ใช้ is ได้ not smiling. Become เรา aware. หัน It's มาเป็น okay. จิต Once you ของ see ตัวเอง this, you see the อย่าไป truth บังคับ of อย่าไปเพ่ง yourself, จ้องเอาไว้ รู้สึกไป the reality of yourself. เนี่ย ร่าง That's กายขยับ don't รู้ try สึ to ก control. Don't over ร่ focusing. างกายเคลื่อนไหว รู้สึก You see the body nodding. You see the body moving. ใจ You หนี become ไปคิด aware. รู้สึก The minds move to think. You become aware. น้อมจิตให้ซึมลง รู้สึก Try to make the mind sluggish. You become aware. เออ รู้สึกอย่างนี้แหละ That's good. เห็น That's ไหม good. จิตมันเปลี่ยน มัน Be aware like this. มันเป You ลี่ยน see แปล the งได้ mind เอ has ง changed. The mind's just changing on its own. นิ่งซึมๆอยู่นะ Now it's เบอร์ sluggish 5 again. It's still again. Number 5, เบอร์ 5 ภาวนา เห็นจิตคิดนึกปรุงแต่ง my ทั้งกุศล และ practice, อกุศล I ไม่ว่าดีหรือ see เล the ว mind ฟุ้ง fabricates ซ่าน หรือ wholesome ตั้งมั่น unwholesomeness, ล้วน good or แปล bad, เปลี่ยน or ไป whether ไม่เหมือน restless กั or น stable. มีวันห It นึ่ง keeps เอื้อมมือไป changing. จะหยิบ One แก้ว day น้ I ำ was แล้วเห็น reaching ภาพ out เป็น to ช็อต ๆ get my ถี่ cup. I see ๆ ขอ like หล the วงปู่ให้การ multiple บ้านในการเจริญ shots. ภาวนาด้วยครับ ไปทำอีกไป Keep เวลาเห็นรู practicing ป more. ใช่ไหม เป็นช็อต Once you ๆ see the ๆ เห็น image ถูกแล้ว in นะ different shots, what you see is correct. รูปแต่ละรูปเกิดแล้วก็ดับ Each ความรู้สึก each ทั้งหลายเกิดแล้วก็ body ดับ arises and falls away. The feelings รู้ไป arises and ส fall บาย away. ๆ รู้ไปตามธรรมชาติ Become aware รู้ตัวอยู่ naturally. แล้วสติระลึกรู้ว่า Become ในรูป aware, ขันธ์ 5 ก็ and ไม่ then เป็น the ไร mind จะแส becomes ดง aware ไตร of ลักษณ์ทั้งสิ้ anything น in the five aggregates. It will show you the three characteristics, the three marks of existence. ตัวนี้หลงนะ Now the mind is จิตหายไป lost. นะ The mind has moved out. ร่างกายขยับ รู้สึก The body is รู้ moving. สึกไป Can you ส feel? บาย
Can you อย่าให้จิต see ถ it? ลำลงไปเพ่ง Just เดี๋ยวก็ see it 4แล้ว naturally, เดี๋ยวก็ feel ต it กลงอะไร naturally. เงี้ย When เวลา you เดินแล้ว number จิตจะ 4, ลง when ไป you แน go บ to the walking meditation, the 3 mind หรือ just เบอร์ get 4 จำไม่ได้แล้ว ที่ไปเดิน 3 ชั่วโมง number 3 or 2 number 4 that do เวลา the เดินแล้ว จิต 3-hour ไหล walking, ลงไปแน or บ แต่ number ร่าง 2, กายต้องรู้ the ทันมัน mind just stay เพื่อดูแบบไม่ไปถูกล attached ม to the หาย body, merge into the body. เบอร์ 5 ดีนะ See ไม่ that ต้องอืดไป actually the mind sent out. Number 5, you're doing well. เบอร์ 6 Number 6, เบอร์ 6 ปฏิบัติโดยการเดินและนั่ my งวันละ practice is 1-2 walking ชั่วโมง meditation for ส an วดมนต์ hour or ย่อ 2. ๆในตอนเช้า I would do บางครั้ short งลอง chanting ถื in อ the ศีล morning. 8 ในวันพ Sometimes ระ I try to ระหว่าง observe วั 8 นดูความ precepts เปลี่ยนแปลง during ของ the กายใจ observance เท่า days. ที่ดูได้ So during the จิต day, ยัง I คว would บ see คุ the มจิต changes อยู่ of the แต่ใจไม่ body รุ่ง and เริง mind. มา I ก try แล้ to ว control, but the ป mind ลายปีนี้ struggles ได้คิว less ตรวจเลือด nowadays. ขอหลวงพ่อช่วย Later ชี้จุด this ที่ year, ต้ I อง would พัฒ get นาเป็น to พิเศษ get ด้วยค the รับ อยู่กับ ordination ปัจ at จุ the บันไป temple. Could you please provide ไม่ได้ภาว guidance? นาเพื่อเอาอะไร Stay in the นะ present. You're not ภาว practicing นา to เพื่อให้ achieve เห็นความ anything. จริงของกายของ It's ใจ เท่า about นั้น the เอง practice in order to see the truth of the body and mind. เบอร์ 7 Number 7, เบอร์ 7 ในรูปแบบเดินจงกรม my วันละ formal practice, I 1-3 do ชั่ว walking โมง meditation ใน 1 to ชีวิต 3 ประ hours จำ per วัน day. รู้ In ร่าง daily กายเคลื่อน life, ไหว I เห็น become สภาวะ aware ที่ of ถู the กรู้ดับ movements of the เห็ body. นความ I ทุกข์ที่ observe ทน whatever ตัว that และที่ I หน้าอกเกิดดับ see สลับ กั arises น and falls away. เห็นความ The ทุกข์ sufferings บีบ in คั้ my น head ทั้งร่าง arises กา and ยและ falls จิตใจ away. I feel ตื่น the ตอนเช้าเห็นความทุกข์ผุดที่กลางอกเกิดดับ oppression. ขอหลวงปู่เม Sometimes ต in the ตา morning สั่ I งสอน wake ค up, รับ I see the ก็ suffering อย่าเก่ arises ง in the นะ chest and falls away. ให้ทำอีกไป What you do is good. ทำ Your ถี่แล้ว practice นะ is very good. เบอร์ Continue. 8 Do more. Number 8, เบอร์ 8 ภาวนาทุกวัน แต่ทำอะไร my ช้าลง daily เพราะใจร้ practice, อน I slow ทำวัด down, สว but ดม I'm นต์ นั่ usually ง a สมาธิ very ทำหน้าที่ทุก impatient อย่างเป็น person. ปกติ I would do the แต่จิตใจ chanting, I เข้ do ม my แข็ง duties, อ่อนแอ but อ่อนล้าบ้าง sometimes ส the ลับ mind กั is น strong, is weak, คอย or สังเกต tired. ตัวเองตลอ Just ด alternate ดูเบื้อ between งหลัง them. คำ I พู try ด to ความ notice คิด myself. การกระท I see what goes ำ พ on ยายาม behind ดู all แล my ศีล thoughts, ให้ my ดี actions. มีลม I หาย try ใจ to เป็นเพื่อน maintain the ภาวนาที morality ไร well จิตจะ and ตั้ง have สู้ขึ้นมาทุก breath ที as my ยัง friend. ไม่เป็นธรรม When ชา I ติ ค practice, อยรู้ my ทัน mind is having ขอหลวงปู่เม resistance, ตตา not ชี้แนะ natural. ค่ะ นั่น Could แห you ละ รู้ please อย่างนี้ provide แหละ guidance? มันก็ That's เก่ง it. เอง Just แหละ become aware like this, and you become better over แค่ time. นี้เท่านี้นะ And that's it for today.